Diak sayang, tambatan hati, manga gamang manggapai mimpi, nan den harok tali bajalin, barendo kasiah basulam sayang. Kok dibilang alah batahu, cinto tumbuah datang babungo. Angan-angan mambayang nyato, sayok kambang bilo ka hinggo. Jadi rasia cincin tunangan, siriah jo pinang, babaliak gagang, adiak den harok ka denai pinang, bahati gamang. Harato bukan jadi ukuran, sakik saimbang jo raso sanang, malang jo mujua sairiang jalan, garih iduik dek nan kuaso. Patah pucuak sibilang-bilang, sibira tumbuah di rimbo, ati tatusuak sayang, kini maracun cinto, rindu nan denai rasokan. Diak oi, apo ubeknyo? Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau Tin tadi? Tin! Ai, manyuruak-nyuruak baa lah. Ada. Yo udah, dek ka sanang aja balagu-lagu dari tadi sorang. Ndak, kalau model tu gaya Untin masuak, ndak gaya Kucing Tanah Minang tu. Aduh, aduh. Tu gaya kurikak lebaran. Ah, kita ulang pula membukanya, ya. Iya, iya, iya. Ya, awak buka dulu, ya. Iya, iya. Kalintin kapa kalintin, takatuang di tangah lautan. Kami badua mohon izin, kok ado salah tolong tunjuakan. Itu ka ma lo pai tu? Jadi? Nyo nan batua tu karani mati duri bakubua. Karani mati di duri bakubua di kampuang Cino. Lah hadir Kucindan Minang edisi hari kini. Kami baduo nan ka manjadi presenternyo. Oke, sebelum kita lebih lanjut manyapo-nyapo dunsanak, kita bacakan dulu lah salam pambuka kato sabagai awak urang Islam samulonyo. Ya, satu, duo, tigo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang. Puta lagu ciek udah. Semangat sekali bantuaknyo Tania hari kini ya. Iya. Kalau mancaliak dari captionnyo tadi, Apa tu? Apa caption tadi? Keep smile. Keep smile ya. Iya. Keep smile ya. Iya, karena mungkin dia satu hari lagi mungkin malam minggu gitu ya. Iya, karena dia bergantian. Iya. Karena malam minggu kemarin Olga. Iya. Minggu sekarang Tania. Tania ya. Iya. You make me smile. Oh. Yes. You know? Oh, iya, iya, iya. Aduh. Lah hebat ya kini sejak pulang dari Teluk Buo ko. Dek Bang Udin, kan itu berkat wak privat samo Ajo yang jadi bintang tamu sebelum tu mah. Ajo mah ko? Ajo bule tu ah. Oh, Ajo bule. Yo, wak kan Ajo enek. Ndak, bukan Ajo bule kan bitu. Ajo bule. Ajo bule, Ajo bule. Ajo bule. Ajo bule. Ajo yang lagu, gile. "Inyang mana onde mak taci kinyang bana," tu kan? Bukan. Yang mana? Ajo bule, dia urang Amsterdam. Iya kan ndak lagu Kinyang Mak Taci tu lagu eh? Mungkin, yang di Pariaman tu ya? Iya, betul. Kan iyo tu. Ya, jadi kini ko wak sangajo bana hadir untuak dunsanak-dunsanak di siang kini ko, nan ka baciloteh, nan ka baka, apo namonyo, nan ka balagu-lagu, nan ka apo namonyo tu, nan request lagu, buliah. Iya. Iya. Dan untuk make up Ontin hari kini ko di-endorse oleh Cika, gitu ya. Cika Mua, ya. Iya, Cika Mua. Cika Mua, ya. Alhamdulillah, ya. Endorse-annya memang membuat Ontin tu glowing bana, gitu. Jadi agak sirah bibi Ontin kini. Jadi, bak kecek-kecek Olga tadi, seluas itu langit yang biru, Ontin yang menjadi mataharinya, ya kan? Iyo tu. Iya, tu mangkonyo awak itam di sebelah Ontin, karena languih tu tapanggang gitu. Bantuak-bantuaknyo matahari ko merah tu mah. Matahari merah, ya? Iya, berarti, matahari merah, karena api. Berarti matahari tu sadang baduka. Mangkonyo merah. Oh, betul. Iya. Itu lagu Rhoma Irama. Iya, batua, ah, tu. Bangkitlah, hai satriaku, sembuhlah sayang. Itu Satriaku. Iya, kan? Kan Matahariku judulnya tu. Oh, Besti. Nah, kito sapo sanak-sanak kito, baiak nan sadang di rumah, di tampek karajo, di pasa, di lapau, di surau, di pos rondo, ataupun di mano sajo. Nan hari kini ko, ya kan? Kali kini ko, edisi hari Jumaik. Tanggal 10. Jan cameh, jan rusuah. Bagi nan indak bisa menyaksikan melalui siaran televisinyo, bisa membuka, ambiak di HP-nyo, cari di Google Chrome-nyo, ketik www.padangtv.com gitu ya. Iya, atau bahaso milenialnyo, www.padangtv.com. .co.id. Oh, .co.id. Ah, iya. Iyo. Batepuk tangannyo Tania sekali. Jadi, kalau misalnya di sana yang penasaran lagu-lagu apa saja nan ka kito agiah pada edisi siang kini ko, langsung kita caliak list lagunyo. Cigok lagunyo udah. Nah, lagu nan partamo ado Namila More, Malu-malu Tapi Mau, ya kan? Mau, ado Echa Putri, Japuiklah Denai. Ado Frans, Rindu Talarang. Atika Delwi, Suah Nyalo. Ado Alfi, Cinto Ka Babuah Mimpi. Arif, Bulan Manangih. Ado Apri dan Triana, Harok Kasiah. Vicky Koga, Fusaro Malarai Cinto. Ado Amila dan Ibel, Pandang Partamo. Ada Wahyu, Bungo Cinto. Ado Randa dan Ica, Taguah Dalam Penantian. Ada Ramon Arman, Pituah Cinto. Ado Irma dan Wahyu, Janji Suci. Iya, itu ya. Ada 13 lagu nan alah disiapkan samo tim kito untuk menghangatkan ruang tonton dunsanak di siang kini ko. Abang ma kamera? Iko. Ah, iko. Iya, kadang Ontin ka siko, mangkonyo Ontin kamari se. Sabananyo ndak buliah model itu doh kalau setting kameranyo. Awak kan posisi awak kalau kini caliak di pemirsa kini sabalah kiri ya? Iya. Sabalah kiri. Aslinyo awak kan di siko sabalah kanan. Ontin sabalah kiri aslinyo kan? Iya. Kalau di TV sabalah kanan. Berarti kalau awak di kanan di siko aslinyo, kamera awak tu sabalah kiri kan? Kiri. Jadi nio Bang Udin tu di ma? Nio di siko, kamera awak di siko, yang iko kamera awak. Kalau bitu, katiko awak mancaliak kamari, Ontin mancaliak kamari, basobok muko awak baduo gitu. Jadi bentrok. Iya. Taruih se lah, ndak agai doh. Jadi selamat siang pulo untuk dunsanak-dunsanak kito yang sadang lalok-lalok lamang, sadang lalok-lalok tapai, bisa pulo bagabuang di siko. Lalok-lalok anu, eh? Lalok-lalok tapai. Lalok-lalok tapai. Lalok-lalok tapai kan asam-asam baa gitu ya. Sadang duduk-duduk ubi gitu ya. Iya. Jadi nan ka bagabuang silakan saja di 0811 66 13 07. Nan ka bakirim-kirim pasan malalui WhatsApp 0822 80 97 57 55 11 325. Ah, tu. Kok 325? Kama pai tu? Sampai sinan nyo, 0822 80 97 57 55. 55, atau di 0821 72 13 13 35. Iya, itu di nomor saya sendiri, Besti. Iya, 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 iya. Ya kan? Nah, Bang Udin. Kini ko kan awak memang yo menghadirkan sesuatu yang sangat-sangat bagaimana gitu ya. Iya, iya. Karena di Kucindan Minang ko, konsepnyo adalah kito menghadirkan bintang tamu, ngobrol-ngobrol ringan, santai, sambil bakucindan. Tapi ko kito tarimo pemirsa-pemirsa kito, nan bagabuang, nan ingin bagabuang melalui line telepon atau via WhatsApp, ma-request lagu atau minta lagu ke kito. Beko kito putan satu persatu. Iya, alhamdulillah ya, requestan-requestan dari dunsanak-dunsanak bisa pulo kalua-kalua jalur saketek, dan insya Allah selagi persediaannyo masih ado dan kami siap menampilkan untuk dunsanak basamo. Iya, iya, iya. Nah, sebelum kito hadirkan bintang tamu kito, nan akan menjadi, anu mako narasumber lah tibo kalau di dialog ya. Iya. Kalau di dialog. Sebelum itu kan kito hadirkan lo duo apo dulu? Duo penelpon. Duo ratu dulu. Nah, duo ratu. Nah, kalau awak di Kucindan Minang ko agak berbeda dengan yang lain. Kenapa demikian? Awak berusaha siapapun yang ada di studio ini kita perkenalkan kepada pemirsa. Iya, nah, siapakah? Kebetulan duo hari kini ko ado nan baru di studio ko. Iya kan? Nan alun dapek jatah lah doh. Nan alun dapek jatah adik keduanya. Masuk siko. Iya, masuk dulu, Dik. Nah, iko adalah duo ratu atau duo manjah cinta. Beko awak saliang-saliang batuka-tuka sae. Nyak duduak-duduak sakian anduang lah. Ah, dakek enek, dakek enek tagak. Iya, sudah duduk dah. Mana mic-nya? Tagak dah tapi anduang ya. Kalau boleh tahu, sia namo nak? Diva. Oh, Diva. Diva, utusan dari mana, Dek? SMK 1 Tanjuang Raya. SMK 1 Tanjuang Raya. Kalau boleh tahu, daerah mana tu? Dakek Danau Singkarak. Oh, Maninjau. Silakan Bang Udin eksekusi ya, yang di sampingnya. Ah, tu, oke. Iya, right. Jadi adiak-adiak ko, kareh lah. Jadi adiak-adiak awak ko adalah siswa-siswa SMK ya, yang kini sedang melaksanakan studi atau PKL, bahaso dahulunyo, kalau kini namonyo magang ya. Magang. Kalau magang tu sebenarnyo bahaso adat gitu kan. Magang ciek, manggadai ciek gitu ya. Iya, iya. Iya kan? Iya kan? Nah, ya, adiak-adiak ko berasal dari SMK 1 Tanjuang Raya. Kalau ambo dulu, ya. Samo. Awak dulu Tanjuang Raya tu merek oto sobok dah awak itu. Oto bus tigo parampek, tambang. Kalau kami ndak, Tanjuang Jaya tau kami. Tanjuang Jaya tu ka Singkarak itu. Oh, Singkarak. Iya, ka Singkarak tu warna biru tu ya. Iya. Biru kalam ya. Nah, tu bisa bagaik awak di pintunyo bagai. Iyo, tahu mah berarti bekas kondektornyo ya. Nah, dan mudah-mudahan adiak-adiak ko, bara bulan lamo siko? 5 bulan. Ya, oke. Semangat ya dalam menuntut ilmu selama di Padang TV. Ya. Mudah-mudahan segala sesuatunya bisa dibawa menjadi pengetahuan baliak ka sekolah masing-masing. Oke, terima kasih untuk adik-adik. Nah, yang sebelumnya alah dimasukkan ke siko ya. Alun lah, alun. Alah, lah masuk. Alah. Tania alah ya. Olga alah kan? Alun, Tania alun. Cika alah. Tania se alun lai. Jurusannya yang jilbab hitam apa? Samo multimedia kaduo. Multimedia ko mambuek sampo atau mambuek apa? Mambuek deterjen. Mambuek deterjen. Hah? Atau jurusannya? Khusus mambuek nasi lamak. Oh, di bagian film. Di bagian film. Berarti cocoknya kawan di Ontin dia. Ontin ko bintang film. Ya, Ontin ko bintang film. Iya, oh, dulu pernah Ontin ko buat film judulnyo, apa judul film yang patang? Doa Mandeh Nan Ikhlas. Doa Mandeh Nan Ikhlas. Itu adegan Ontin ko batajun seorang mandeh dari lantai 17 ka bawah. Iya. Nah, berarti multimedia berarti ya, multimedia berarti dunia broadcasting, perfilman itu berarti ya, pertelevisian. Nah, lah bara hari di siko? 2 hari. Lah megang kamera? Alun lai. Ndak dibulihan dek yang lain atau apa? Lai buliah. Oh, buliah. Dah, tolong dokokan mic tu saketek ya. Dokokan. Ah, tu ah. Ndak tahu ngaran dek dunsanak awak dah. Iya. Liek. Berarti 2 hari di siko, mungkin ada keluhan, mungkin kok kawan-kawan yang lah terdahulu mungkin agak sombong-sombong gitu atau apa. Ya, lah diajak mangecek dek kawan-kawan yang lai. Lai welcome mereka-mereka. Lai welcome orang-orang tu. Lai ndak nyo agiah, apo do, aspek lo dulu. Apo namonyo? Ospek, ya? Ospek lo dulu. Lai ndak di ospek lo dulu, ndak. Iya. Ndak. Lai ndak diminta lah uang keamanan dulu, ndak. Ndak kan? Kan banyak kalau masuk. Nah, di lantai satu wak kan ado resto ya. Ado resto. Lai pernah diajak dek yang senior ka situ? Oh, lai. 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 Ah, beko tu tadi tu ke kami baduo makan lai ndak banyak bana dah. Saketeknyo ya. Iya. Sadiokan se budgetnyo beko ya. Sia namo? Naila. Naila. Naila picayo kalau makan Ontin ko sangenek? Kalau mancaliak postur badan, eh? Iya, ndak. Picayo. Oh, picayo. Picayo, ya. Ah, itu. Picayo, iya, memang picayo, ya. Iya. Iya. Iya, mah. Jan sedih. Kalau nan saketek tu palatak aia, namonyo tambalah. Tu saketek aia tu. Tahu tambalah? Tampek palatak cuci tangan. Tambalah. Kan namonyo tu? Mok, kalau di kobokan. Tanjuang Arai. Kayak basuah. Kayak basuah namonyo kan? Kan palataknyo tu apa namonyo? Palataknyo tu. Mangkuak gitu kan. Iya. Tabayang mangkuak tu sakadang, ah? Tabayang. Tabayang kan? Nah, tu saketek aianyo kan? Iya. Kalau baskom tabayang? Tabayang. Lai kan? Lai. Bara banyak aianyo? Banyak. Banyak, ah, seperti itulah Ontin kira-kira. Nah, jangan dipikir, jangan dicaliak dari ukurannya, Besti. Jan salah, tong gadang tu muatannyo ndak sesuai ukurannyo. Karena yang ketek tu bisa muatannyo banyak, Besti. Karena iyo, nak ketek nyo karena dicaciang. Aduh, ya ampun. Oke lah, adik-adik semua. Selamat mengikuti PKL magang di Padang TV ya. Mudah-mudahan berkah dan mudah-mudahan mendapat ilmu dan akur-akur ya. Sampai dulu ado generasi-generasi dulu nan manangih se pulang kan, Iya, sampai ka tajun ka dari lantai tigo, jan sampai ado nan tajun di lantai ampek ya. Iya. Lah, iya. Iya. Mungkin masih ada sekolah-sekolah kejuruan mungkin ya yang ingin, apa namanya, magang atau PKL di Padang TV, itu silakan kontak Pak Haji Pedro. Al Pedro ya. Iya, Pak Haji Pedro ya. Pedro. Kebetulan beliau kini sedang bertemu dengan Perdana Menteri dari Aceh. Iya, sumbayang Jumaik beliau tadi. Ndak, nyo lah pulang sumbayang Jumaik. Lah pulang. Nyo keceknyo Oh, beliau di pintu utama tadi. Iya, nyo ka basobok Beranda Menanti, mananti di bandara, di bandara kini. Iya, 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 iya. Ha, mudah-mudahan nanti hubungi Pak Haji Pedro atau Bu Hajah Tasya, ya. Bu Hajah, iya, Bu Hajah Tasya. Kebetulan beliau belum hadir. Iya. Beliau sibuk mempersiapkan acara pelantikan Kepala dinas Kepala dinas Kabupaten Teluk Buo Selatan, ya? Iya, Teluk mungkin Buo, ndak, iya. Mentawai Utara. Dan sertijab Kapolres Padang Sarai, ya? Iya, betul, nah tu. Terima kasih, adik-adik. Oke, terima kasih Sarah dan Mila. Selamat berjuang dan semoga ilmu yang didapatkan berguna nantinya, ya. Nah, jadi silih berganti adik-adik kito ko yang magang di siko. Iya. Adik-adik magang ko artinyo dinonaktifkan dari sekolah. Ya kan, dari sekolah tampeknyo resmi, Iya. dan dipindahkan ke siko, magang menuntut ilmu, Iya, artinyo tetap jo baraja. Bang Udin ke sana, Bang Udin. Caliak situ, ya. Mah, ka mah, Cika, ya. Ka Cika, caliak, ya. Awak kalau mancaliak kamera ka Cika, ko pasti nampaknyo Cika. Cika, gitu kan. Agak grogi awak gitu. Jan sampai kalau mancaliak Olga dan tabayang indak-indak. Mah. Ah, iya. Itu kamera Ontin. Iya. Iyo, jan sampai ka Olga se mancaliak, kan tabayang, bukan itu, awak mengingatkan. Kalau lah dirantang namo panjang, elok dipunta andaknyo singkek, lamo-lamo mau tahu-tahu ko, Tin. Beko pulang bintang tamu lai. Oh, betul. Kita hadirkan bintang tamu kita. Ada telepon, Mah. Asai lah, digeboy, geboy mujair. Nang ning nong, nang ning nong, pagelepak. Ndak. Halo? Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam, One Tina. Iya, selamat siang, Pak. Selamat siang, One. Selamat siang, Da. Iyo. Jo Uda sia kami kini ko, Da? Uda Maik. Uda Maik, di ma posisi Uda Maik tu? Di Lubek, Arai Pinang. Di Lubek. Oh, Lubek, Arai Pinang. Ba kaba Uda Maik? Alhamdulillah baik, One. Alhamdulillah lah makan siang. Baru ka makan barunyo ni, baca tu. Deh. Nasi tasuok One Tina ko nampak Da Maik. Urang rumah lah makan. Apo, Ne? Urang rumah Da Maik lah makan. Urang rumah lah duluan se makan, Ne. Oh, ndak nyo tungguan Da Maik doh. Deh, iyo, tungguan, tungguan One se lah makan siang beko. Ah, jadi tanang se lah Da Maik. Beko samo-samo makan wak yo Da Maik. Jadi, Ne, batambah barisi se badan One kini mah. Oh, iyolah, karena kan kita tu sebentar lagi kan mau menyambut Hari Raya Kurban. Oh, ya, alhamdulillah. Ah, tu karena Ontin insya Allah ka sato pulo kurban Da Maik. Iyo, Ne. Iyo, Da Maik. Nio request lagu lai, Ne. Lai bisa tu, Ne. Oh, a lagu nan katuju dek Da Maik? Ah, Fransun, ya. Atu nomor bara Da Maik? Frans, Frans nomor 3, nomor 3. Rindu nan Talarang. Rindu Talarang. Oh, Rindu nan Talarang. Iyo, awak rindu ko ni, tapi talarang bajar. Iyo, iyo itulah, jan sampai merindukan nan talarang yo Da Maik. Ah, iyo, indak, sekedar rindu sajo, Ne. Oke, boleh. Oke. Salam-salamnyo untuak sia Da Maik? Apo, Ne? Untuak sia Da Maik ka bakirim salam? Titip salam samo urang rumah awak yang tacinto, Ne. Jadi. Ah, untuak urang gaek awak di Gunuang Pangidun, keluarga besar. Oke, Da Maik. Ah, itu aja nyo, Ne. Alah, Da Maik. Alah, Ne. Oke, terima kasih, Da Maik. Iyo, Ne, samo-samo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Aduh, tapi Da Maik kan cukup, apo, tu, alah. Ah, kan? Iyo. Ambo lah curiga dari tadi. Sampai Da Maik dari awal nak ka mereka tadi. Da Maik ko sadang manyuok nasi. Iya. Nah, urang rumahnyo kan lah dulu makan tadi tu. Nampak Ontin gitu kan? Iya. Eh, nampak One gitu kan? Ah, rindu Da Maik ko nyo minta lah lagu. Rindu Talarang. Ah, Rindu Talarang, ya kan? Iyo. Awak rindu jo One, tapi talarang gitu kan? Iyo. Dipicik dek urang rumahnyo. "Oh, titip salam untuak urang rumah ni." Jadi kunci Inggris ko lah lakek, ya. Ya, terima kasih untuk Da Maik nan ado di Lubek, ya kan? Dan juga masyarakat-masyarakat atau saudara-saudara kita nan ado di Lubek, Luki, Padang Timur, sehat selalu intinya. Iya. Dan selamat menyaksikan Kucindan Minang untuk edisi hari kini ko. Di belakang Da Maik mungkin masih ado yang ka bagabuang untuk dunsanak-dunsanak awak yang di 0811 6613 07. Pokoknya nan di luar kota, luar provinsi, pokok nan bisa malah menyaksikan kita melalui Facebook. Halo, ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bu Ati. Putar lagu, cek, Da. Iyo. Iyo, selamat siang, Ibu. Iya, selamat siang juga. Deh, baa kaba Ibu kini tu? Alhamdulillah, rami situ yo. Rami bana ko, ha? Ah, banyak anak-anak siko, sabalah siko ado 40 urang. Sabalah siko ado 20 urang, di muko ado 30 urang, ado enggak 100 urang kini siko. Oh, minta lagu, Cek Neh. Apo lagu nan katuju tu? Dari Ibu sia ko, Bu? Dengan Ibu Dewi. Ibu Dewi di? Di Parak Karambia. Di Parak Karambia ko di ma ko, Bu? Parak Karambia panjang sapanjang nagari ko, Bu? Tapi Lauik. Oh, Tapi Lauik. Tapi Lauik, Parak Karambia. Oh, berarti orang rumah Da Buset mah. Oh. Dewi, gitu kan? Oh, iya. Oh, iyolah, kurang asli bana. Aku tidak akan menghenti mencintaimu. Iya. Iya. Aduh, aduh, aduh. Nah, lagu nomor bara? Lagu, Cek Neh. Nomor bara tu ni? Tunggu dulu. Ya, Rindu Terlarang aja lah. Rindu Terlarang ada diminta tadi. Ndak masalah. Nah, itu aja nyo. Jadi. Oke, boleh. Salamnya untuk sia, Uni? Untuk Unai aja ya. Jadi. Ya, saya sebelumnya itu, Neh. Bang Udin Lio. Oh, Bang Budi. Iya. Eh, Udin, ya? Iya, Udin Lio. Iya, presenter baru nih, baru hari kini masuk. Iya, jan sedih ya buat pemirsa-pemirsa yang sedang menyaksikan TV kini ko. Ontin ko ndak gadang doh. Di layar se gadang nyo. Kebetulan TV dunsanak tu nan ketek gitu ya. Iyo, kan betul. Neh, Neh, Neh. Iyo. Sabalah Neh tu sia tu, Neh? Di sabalah aku Udin Lio. Iyo, aku Udin Lio. Assalamualaikum, Neh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ado Ni Dewi di Parak Karambia ya, Besti, yang lah bagabuang basamo kito siang kini ko. Urang batandiang layang-layang, layang-layang turun ari ka sanjo. Iya. Usah lamo Uni Dewi mamandang, beko jatuah cinto. Oh, baitu, Ndeh. Iya. Beko. Nah, tadi kan lah duo kali Ni Dewi, sia nan sabalah Uni tu, Uni, sia nan sabalah Uni. Acok nan tanyo mah. Beko nan kaduo, beko tanyo nomor telepon lo lai. Iya, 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 iya. Untuk Ni Dewi nan ado di Parak Karambia, ya kan? Iya. Jadi, ado mungkin ya, nan dunsanak-dunsanak awak nan mangirim pasan-pasan atau nan mangirim salam melalui WhatsApp. Langsung kito bacakan, Bang Udin. Jadi. Iya, karupuak badaruak-daruak dimakan barasau-rasau. Jan risau dunsanak mancaliak Ontin nan batambah gapuak, karena Ontin ko ndak pernah galau. Ya, kita langsung bacakan dulu, Bang Udin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, selamat siang ya. Iko basamo Ari, minta lagu ciek Gamang Bamimpi dari Kalek, spesial buat pecinta Kucindan Minang saijo. Oh, lah awak laguan tadi, pas ka masuak tadi. Oh, lah dilaguan. Iya. Dan juga buat seluruhnya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, Ontin samo Bang Udin Leo. Selamat ulang tahun, Udin. Semoga panjang umur, sehat selalu, rezekinya murah rasaki. Salam buat Ferry, Eyang Reski, kru nan bertugas. Salam semua untuk anak-anak magang. Minta lagu ciek nan rancak se lah Udin jo Ontin. Salam dari Bunda Adek di Lubuak Buayo dan fan Kucindan Minang nan lainnya. Halo Bunda Adek. Ya, kita bacakan dari fanpage Facebook ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ontin jo Udin. Iya. Pemancingan City hadir. Salam dari Uni Syahrini. Lah di Pemancingan tinggal lagi. Ih, Uni Syahrini tu emang di Pemancingan samo Pak Nov itu. Nah, ada Ibu Herdas Mela Taher, assalamualaikum dari Johor, Malaysia hadir. Ada Bang Wendri Abdullah, Pekanbaru hadir sanak. Ado Uda Agus, Pekanbaru Panam hadir. Ya. Ado Malin Mancayo. Malin Mancayo ko kakek siapo ko? Sia namo dulu yang magang di siko? Kakek Habibah. Ya kan? Assalamualaikum One, salam dari Sijunjuang, ya kan? Nah, tu. Oke, kita next ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iko dari Habibi di Koto Lua. Dan juga salamnyo untuk One jo Uda. Pesan lagu ciek One Uda, lagunyo Pandangan Partamo. Pandangan partamo membuatku mandayo, dibuai-buai cinto. Ha, betul ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda, nan nomor 3 yo Udin. Makasih yo Udin. Salam untuk Udin dan kru kasadonyo. Salam lo untuk kawan-kawan ambo. Mak Linda di Palingga, Mak Leni di Koto Tingga, Mak Eva di Gunuang Pangilun, ado Mak Vina di Asrama Gantiang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Selamat siang Uda jo Uni. Ambo dari Marpuah yang sadang menonton kini ko di Pelangki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puta lagu ciek Uda, iko Ibu Nurbaya di Batuang Taba. Minta lagu nomor 2 Uda. Salam-salam untuk Ontin. Udin, Malin, kru-kru Padang TV, Bu Wanti, Nisa Caniago, untuk bintang tamu, bungkuih sajo kasudolahnyo, Syahrini, Ayu Ting Ting, Zaskia Gotik, Inul Daratista, Lesti Kejora. Banyak mah. Ado pulo Olga, Tania, ado Cika. Pokoknyo Pak Haji Pare nan baru hadir. Yang baru hadir, iya. Terima kasih. Ah, kan lah mundur saketek. Ah, tu baru ka ketek Ontin ko saketek. Ya ampun. Kok ndak tadi tu bak kecek-kecek Damai tadi tu, Damai tu urang nan ka-71 mangecek Ontin, lah batambah gadang tu Ontin kini mah. Aku tidak terima, aku tidak terima, Besti. Iya, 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 iya. Oke lah, itulah pasan-pasan nan melalui WhatsApp ya, yang lah kita bacokan pada edisi siang kini ko. Jadi, sebelum kita hadirkan bintang tamu awak, langsung kita putar lagu nan duo tadi nah. Kita putar lagu dulu. Oke. Jadi jan ka ma-ma, tetap di Kucinan Minang, putar lagu ciek Uda. Dan menemukan NS telah pulang. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. Detak Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Detak Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah pulang. Pihaknya akan terus memantau. Sumbar rancak bana. TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Iya. Kita kembali lagi di Kucindan Minang, Puta Lagu Ciek Uda. Nah, kito telah hadir salah seorang putra mahkota, ya kan? Ya, nan akan meneruskan tahta Rajo Salman, ya kan? Iya. Arab Saudi. Iko adalah forum Ambiak mic-nyo, Dinda. Iya, silakan standby dengan mikronya, Zaki. Namo lengkap? Perkenalkan, nama saya Muhammad Zaki Alayubi. Muhammad? Zaki Al Ayubi. Muhammad Zaki Al Ayubi. Iya. Iya, Muhammad Sekolah di? SMA Negeri 3 Padang. SMA Negeri, oh, di Alai ya? Di Gunuang Pangilun ya? Gunuang Pangilun ya. Berarti sa-almamater jo nan dulu daripado inyo gitu. Oh, si Saskia. Ndak jawab dah gitu. Saskia atau siapa? Saskia tu masih SMP. Oh, SMP. Pokoknya masih lah. Jadi, kini menjadi forum? Forum Anak Kecamatan Koto Tangah. Forum Anak Kecamatan Koto Tangah. Kelas bara Zaki kini? Sekarang kelas 1 SMA udah. Kelas 1 SMA. Jurusan, oh, belum ada jurusan ya? SMA belum ada jurusan. Ini kelas 3 aja. Dah, langsung kalua musik. Itu musik kan namanya tu? Ah, tu musik sanggar. Nah, berarti kalau lah bunyi talempong tu berarti rombongan duduak bako. Ah, tu sabanta lai ka tibo. Nah, lampiang-lampiang tibo ya. Lah mulai marambah-rambah. Silakan minum dulu, Nyiak. Ndak, ambiak bareh kuniang. Nyo beko kok tibo, nyo beko nyo ka di, betul-betul nyo bareh kuniang. Disiraman jo bareh kuniang. Iya. Oke. Nah, kalau Zaki itu tadi apa tadi tu? Forum Anak Kecamatan Koto Tangah. Forum Anak Kecamatan Koto Tangah. Ngomong-ngomong, Forum Anak Kecamatan ko bergerak di apa? Bidang apa? Di bidang apa gitu? Oke, jadi Forum Anak itu ada bagiannya yang tertinggi itu adalah namanya Forum Anak Nasional. Ada namanya Forum Anak Provinsi atau Forda. Yang di bawahnya adalah Forum Anak Kota. Di bawahnya ada juga ada Forum Kecamatan dan di bawahnya ada desa dan kelurahan. Nah, dinaungi oleh Kementerian Pemberdayaan Perempuan dan Perlindungan Anak Republik Indonesia. Nah, untuk yang kecamatan itu dinaungi oleh kantor camat dari Koto Tangah tersebut. Tereh. Kancang bana pelitina atas tel. Ah, dia agak lembek sikit. Ah, iya. Iya. Jadi, kegiatannya sehari-hari, Forum Anak Kecamatan? Sebagai agen pelaporan-pelapor, jadi bertujuan untuk anak. Jadi, untuk menjunjung hak-hak dari anak tersebut. Contohnya seperti anak itu harus belajar bermain gitu. Apokoh samo dengan Komnas Perlindungan Anak? Iya, benar. Zaki sendiri. Kalau dicaliak-caliak, cubo zoom wajah si Zaki ko. Iya, coba. Ah, ini adalah Zaki, Ketua Forum Anak Kecamatan. Anak Kecamatan. Cubo zoom wajah Ontin. Nah, ko amaknyo. Ah, ko amak si Zaki tu. Iya, sekaligus menjadi presenter hari kini. Iya. Kemana ka rancak dia udah Azla ya. Jadi, kan forum anak, anak tadi anak Anak Kecamatan Koto Tangah berarti. Anak Kecamatan Koto Tangah. Ado 11 forum di Kota Padang berarti ya? Iya, benar. Ya, karena awak 11 kecamatan ya berarti ya. Itu alah tergabung atau alun? Udah tergabung semuanya, udah termasuk dengan kota itu udah 12 jadinya. 12. Dan ada juga yang dari forum anak dari anak AY ya. Iya, jadi ada kisaran 13-an gitu. 13-an gitu ya. Itu dinaungi di bawah dinas? DP3P2KB. DP3P2KB. Iya, berarti dinas Pemberdayaan Perempuan, Perlindungan Anak, Keluarga Berencana dan Kependudukan. Oh, PMK BKKBN berarti ya? Iya, berarti itu istilahnya maja itu tuh yang diutamakan untuk anak-anak tuh apa yang diajarkan? Kami sebagai agen pelaporan-pelopor, yaitu menjunjung hak-hak anak seperti pekerja anak itu juga kami akan menangani kasus tersebut karena anak sejatinya adalah tempat yang bermain, belajar. Jadi kalau misalkan anak disuruh bekerja, menurut saya pribadi itu kurang setuju. Jadi sebagai agen pelaporan-pelopor kita juga menjunjung hak tersebut dan juga memberikan edukasi terhadap anak-anak di Kota Padang agar menjadi anak yang hebat gitu. Berarti eksploitasi anak tu termasuk ya? Iya, masuk. Masuk ya? Nah, sudah menjadi rahasia umum kalau awak di Padang ko nak, setiap-tiap lampu merah tu ado amak-amak menggendong anak ketek, ya kan? Iya. Minta-minta, Nampuang-nampuang tangan, nak bawa-bawa ember. Bahkan ado anak-anak ketek-ketek tu disuruh beko mambawa-bawa ember gitu kan, manokok-nokok tangan di pintu-pintu angkot gitu kan. Nah, supaya orangnyo belas kasihan gitu kan. Ibo. Iba gitu kan. Ah, itukah termasuk program dari Forum Anak Kota itu? Masuk bersama dengan Dinas Sosial, Dinas DP3P2KB menanggulangi permasalahan tersebut. Nah, caro karajonyo? Cara kerjanya itu langsung ke tempat survei. Jadi kita ke tempat tersebut, ketahuan kasusnya itu kan anak. Jadi kita perlu pendekatan terlebih dahulu dengan korban, baru kita cari solusi yang terbaiknya gitu. Solusi. Iya. Nah, berarti karajonyo ko cukuik barek kalau bantuaknyo nantinya. Iya, tentu. Nah, kenapa demikian? Nah, jangankan lembaga-lembaga misalnya, ada sebuah instansi mungkin yang lah punya kewenangan yang luar biasa gitu kan, seperti Satpol PP itu kan instansi pemerintah, iya, apa ya, yang cukup, yang cukup besar gitu kan. Apabila mereka menertibkan bahkan dapat perlawanan gitu kan. Ya. Dan itu tuh akan terjadi pada diri Zaki, iya kan? Iya kan? Nah, kan terjadi itu. Ada ndak keraguan dan kecemasan kenapa menjatuhkan pilihan untuk terjun ke forum anak ini gitu? Ada dasarnya dulu gitu. Tujuan Zaki masuk bergabung di forum anak itu adalah Zaki sebagai anak gitu. Jadi harus perlu juga untuk mengetahui apa itu anak. Anak tersebut adalah di bawah 18 tahun. Jadi kasus kenakalan remaja dan juga anak sekarang itu lagi naik-naiknya. Jadi kita sebagai forum anak juga perlu mencari ilmu tersebut, bagaimana cara kita memecahkan masalah tersebut gitu. Berarti yang terkategori anak itu adalah di bawah usia 18 tahun. 18 tahun, iya. Iya. Bukan badan ya? Bukan. Berarti kalau masih, iya, SD, itu anak-anak. Ndak, misalnyo badannyo sadang mamauntin kan, tapi usianyo baru 15 tahun. Es! Nah, itu. Silakan, regu A. Regu A. Iya, enggak, misalnyo badan si anak tadi, Zaki, dia kan bonsor, gadang, gaban, babon gitu. Awak itu ndak manjadi persoalan kalau Kucindan Minang. Ah, ba tu? Partai nan tuo-tuo ko mah bagai sudah ka makan. Ah, jadi kita kembali lagi ya. Ah, jadi kalau bagi anak-anak yang badan-badannyo babon, adakah kesulitan tersendiri ndak bagi Zaki untuk mengarahkannyo, untuk masuk ka inyo tu, baa caro? Kalau mungkin, mohon maaf ya, kalau badannya besar mungkin nggak jadi penghalang bagi kita. Karena kita forum anak itu bekerjanya sistemnya mendekati terlebih dahulu. Karena kalau kita masuk menyalahkan A, itu kan juga nggak baik. Jadi kita perlu pendekatan gimana melakukan A gitu, apa kesalahannya, apa solusinya gitu, juga perlu kita pendekatan dengan korban gitu. Ah, begitu ya. Nah, kalau itu kan tadi kan sudah dibuka sama Om Udin ya, tentang cara Zaki masuk ke, kan banyak tuh yang di pinggir-pinggir jalan lampu-lampu merah. Pernah nggak Zaki sendiri melihat atau mencoba untuk masuk ke ranah itu? Pernah di waktu kasus sebelumnya itu adalah masalah pencabulan anak, kekerasan terhadap anak dan juga pekerja anak. Dan waktu itu juga Zaki juga ikut serta dalam permasalahan tersebut. Hah? Jadi terutama kita akan mendekati terlebih dahulu. Iya. Terus kita juga akan melihat dulu bagaimana pandangan hukum, bagaimana menurut undang-undang dan juga kalau bisa lebih dipermusyawarahkan terhadap permasalahan tersebut. Oh, jadi kalau bisa kita pertegaskan, karena kalau anak kalau dikasih mungkin masuk penjara gitu, mungkin kurang setuju karena dia masih anak dan juga masih belum siap mentalnya gitu. Nah, seharusnya anak-anak ini kalau bermasalah dia diapain kalau menurut Zaki? Iya. Kalau menurut Zaki kita dekatkan dulu biar lebih mudah menceritakan permasalahan tersebut. Yang kedua kita beri penegasan terlebih dahulu, kita ajak orang tuanya dan kita beri ketegasan gitu. Nah, sejauh ini Zaki melihat di masyarakat ya, di masyarakat, persoalan yang sangat mencolok anak-anak ini apa? Anak-anak seperti apa? Oke, jadi untuk permasalahan anak yang marak-maraknya di tahun ini dan tahun sebelumnya, yaitu adalah pekerja anak dan juga kekerasan terhadap anak. Kekerasan terhadap anak. Nah, kekerasan terhadap anak. Iya. Nah, kekerasan yang dibuat oleh anak-anak itu bagaimana? Kan seperti tawuran gitu ya. Itu kan kekerasan yang dibuat anak-anak. Iya. Nah, kalau Zaki kan kekerasan terhadap anak, berarti anak yang dieksploitasi, anak yang di Kebanyakan anak jantik, korban, ya kan? Nah, dialai, Disiksa. Disiksa gitu kan. Nah, sekarang kita balikkan anak-anak yang di usia anak-anak itu 18 tahun ke bawah itu berarti kan? Iya. Nah, sekarang ini kan mereka terlibat dengan tawuran gitu kan. Nah, bagaimana Zaki melihatnya itu? Kalau pandangan Zaki tentang permasalahan tersebut tetap dikatakan permasalahan. Namun solusi bagi Zaki adalah kita pertemukan kedua pihak tersebut yang antar pelajar tersebut, kita berikan edukasi atau sosialisasi. Seperti narkoba kan juga perlu kita sosialisasikan kepada korban tersebut, apa dampaknya. Jadi kita sebagai forum anak juga akan memberikan sosialisasi terhadap anak tersebut tentang dampak dari tawuran tersebut gitu. Sebentar ya, Zaki, ya. Kita bacakan dulu pasan dari dunsanak kita melalui WhatsApp, ya kan? Ma tadi ko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salamaik siang, Uda jo Uni nan ganteng, kucing dan Ko Kucindan, cangko kucing tadi mah. Kucindan Minang. Kucindan Minang. Ambo dari Anak Aia, Jack Caniago, mintak lagu Uciak Uda. Iya. Puta lagu dari Sylvia Hayati. Silva Hayati. Sylvia, salah manimbang. Hah? Salah manimbang. Oh, salah manimbang. Salam untuak Uda Udin jo Ontin, sarato bintang tamu kito nan cerdas, ya kan? Iya. Dan kru Padang TV. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Ciak Ontin dan Udin Liok. Lagunyo Janji Suci, ambo Mama Hafizah di Alai Pauah Limo. Iya. Puta lagu Ciak Uda, Salah Manimbang, salam untuak Daudin jo Ontin dan kru-kru Padang TV. Oke. Dari Sylvia di Muaro Panjaitan. Baso Minang se, jadi, jadi, jadi. Baso Minang se lah dah, Iya, iya, iya. Ceknyo kan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Ciak Uda, salam untuak kru-kru Padang TV, bintang tamu spesial untuak suami nan lagi kerja di sarana pembangunan. Oke. Mantap. Nah, kita next lagi untuk membacakan salam-salam dari Facebook ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Ciak Uda dari Erniwati Hasan di Malaysia hadir dunsanak. Dan juga next lagi, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dari Susilawati. Kucindan Minang, puta lagu Ciak Uda. Kami dari Tanjuang Balai Karimun hadir, Ontin. Dan juga selamat siang untuk Uni Susilawati yang berada di Tanjuang Balai dan masyarakat-masyarakat nan di Tanjuang Balai Karimun. Iya. Baliak kito ka Zaki. Lah bara umua Zaki kini? 16 tahun udah. 16 tahun. 16 tahun. Di sekolah itu bara urang yang tergabung dalam forum anak, apa, Pak? Untuk forum anak itu ada kisaran empat, salah satunya ada teman Zaki, di satu kelas itu ada menjadi ketua dari forum anak Kecamatan Padang Utara. Padang Utara, ya kan? Iya. Padang Utara. Zaki ketua forum anak Padang Utara. Padang. Fasilitator dari forum anak Kecamatan Koto Tangah. Koto Tangah. Oh, gitu. Baa, Pak Etek, ko dari tadi lah nyo kecekan, baa ko. Ya, dia jabuik Padang Utara sebentar. Iya, nyo lah tergabung, kan begitu. Nah, pokok, forum iko masih tergabung dalam organisasi sekolah atau baa? Organisasi pemerintahan tiba. Organisasi pemerintah. Iya. Berarti di luar organisasi sekolah termasuk OSIS gitu ya, OSIS. Nah, di OSIS ikuik? OSIS masuk MPK. Masuk MPK, Majelis, MPK. Permusyawaratan kelas. Oh, DPR-nya berarti ya? Iya. DPR-nya berarti. Nah, Zaki membagi waktu antara baraja, antara organisasi dan kegiatan-kegiatan lain. Nah, kenapa demikian? Anak-anak SMA ko kan harus disibukkan ndak hanyo dengan kegiatan di sekolah, termasuk les, karena nyo akan melaju ke perguruan tinggi nan diinginkannyo nanti. Baa Zaki membagi waktu itu? Oke, Uda. Jadi, bagi Zaki pribadi untuk membagi waktu itu adalah utamakan pendidikan dan kuasai juga organisasi. Jadi, bukan berarti kita meimbangkan, artinya lebih mengutamakan pendidikan terlebih dahulu. Jadi, kalau misalkan kalau organisasi itu adalah hal yang perlu juga, tapi jangan terlalu berambisius. Jadi, lebih berambisius di pendidikan, karena pendidikanlah yang akan menentukan kita. Dek amak sendiri ado, apo nak, namonyo, tuntutan mungkin barangkali, Zaki jan terlalu sibuk bana nak, mungkin rancak sekolah, sekolah asal dulu untuk apa. Kalau mama sih sebagai orang tuo, ndak do. Kalau Zakinya mengutamakan pendidikan itu lebih bagus. Ado ndak raso keberatan Zaki, mama Zaki merdeka? Nggak keberatan. Enggak ya, Nak, ya? Iya. Karena Zaki ini tipe anak yang penurut. Di rumahnya sangat rajin. Pokoknya di sela-sela dia kegiatannya yang menggunung, ya Om Udin ya. Insya Allah dia menyempatkan untuk membantu mama di rumah. Oh, iya, iya, iya. Mama kegiatannya di? Jaga toko. Jaga toko. Jaga toko. Karena di rumah saja. Berarti security berarti? Punya toko. Oh, punya toko. Iya. Tadi dek jago toko, kato kan. Biasanya jago security itu. Papa? Dia sakadang ko bantuak dia security, ndak mungkin. Papa wiraswasta. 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 Iya. Wiraswasta ko berarti bekerja di pengusaha aja ko mah. Pengusaha berarti. Iya, iya. Zaki bara urang bersaudara? Berempat udah. Berempat, Zaki anak ke? Dua. Anak kedua. Berarti ado di ateh Zaki surang, di bawah Zaki baduo gitu ya? Dua, iya, benar. Nan di ateh berarti lah kuliah? Mau masuk kuliah. Mau masuk kuliah. Baru mau masuk kuliah. Berarti ndak bara jauh jarak berarti deh. Dakek-dakek. Cewek, cowok? Cewek. Oh, cewek. Oke, Bang Udin, tunggu sebentar, ado pulo nan kirim salam, cila ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo dari Uni Emiwati Hasan di Malaysia. Minta lagu Cek Udin jo Ontin, Arek-arek Lungga. Jadi Uni, ambo hadir, Herinaldi yang sedang menonton, dan juga selamat siang untuk seluruh penonton Kucindan Minang di ma sajo barado. Iya, iya, iya. Zaki asli Padang? Padang, Uda. Padang asli. Ibu dari ma kampuang? Batu Sangkar. Batu Sangkar. Ayah? Batu Sangkar. Pesisir Selatan. Pesisir Selatan. Berarti murni urang Minang berarti ya? Iya, benar. Bisa, lain ndak kaku lidah bahaso Minang? Ndak, Uda. Ndak. Iya. Bisa dicubo berarti? Bisa. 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 Alhamdulillah bisa. Nah. Nyo bakecek urang mah, Batu Sangkar balantai batu. Labuah jua kapa basilang. Bialah dek kapa ndak lalu, bia dilalukan jo kapa salodang. Berarti dari pasisia ka Batu Sangka. Iya, iya, iya. Cocok basobok jo mama ya, ya. Nyo yang batua tu pantun Ontin sabanta ko. Batu Sangka balantai batu. Batu dilantai ka Batu Sangka. Baru baliak Batu Sangka balantai batu, batu dilantai ka Batu Sangka. Di udaro kito basatu, jan sampai di nyata awak batukaka. Ai, sudah gitu ya. Nah, untuk di sana, Lah bara tahun, lah bara tahun Zaki ikut organisasi ko? Itu dari SMP. Nah, kan ndak pandai nyo bahaso Minang berarti itu. Dari SMP. Iya kan? Ah. Iya. Oh, iya. Tu bahaso, cubo, oh, Zaki bahaso Minang. Lah bara tahun Zaki ikut di organisasi ko? Alah 3 tahun, Uda. Ah, alah 3 alah 3 tahun. Ado ndak dapek, misalnyo, raso keberatan dek urang tuo mungkin, walaupun telah ditanyo tadi kan? Iya. Dari ayah atau dari ibu atau dari saudara-saudara yang lain, Zaki terlalu sibuk dengan organisasi ko? Terutama orang tua tu harus mensupport awak terlebih dahulu. Mungkin apo nan dikecek dek orang tua tu adalah jalan terbaik bagi kita. Jadi, Zaki sebagai pribadi ndak pernah membantah karena itu adalah hal yang baik, terbaik untuk Zaki. Tapi ado nan menarik dari Zaki ko ya? Ah, apa tu? Nah, Zaki ko bacilalek di bawah iduang eh. Ya. Cubo caliak. Caliak lah, zoom lah. Ha, bacilalek. Ndak ado nampak dek mama dah nak. Ha, ya. Hah? Bacilalek di bawah iduangnyo. Bacilalek di bawah iduangnyo. Ha, jadi kalau urang bacilalek di ateh bibia di ateh, itu biasonyo agak cuap-cuap atau agak cerewet. Kalau tu, kalau Om Udin tu cilalek di ateh bibia tu. Tu mangkonyo mangecek panjang. Cerewet, ya? Urang agak bijak saketek gitu kan. Oh, patuiklah nyo. Nah, kalau bacilalek di bawah mato, tu rambang mato tu, ndak elok nampak nan rancak tu. Ah, kalau di ateh mato tu, ah? Kalau di ateh mato? Iya. Di ateh mato itu, apa tu? Suka sesuatu yang indah. Nah, kalau di bawah iduang cilalek, itu kan Indak, kalau indak itu doh. Tibo di Bang Udin cilalek di bawah mato, itu indah. Ah, tibo di Ontin di bawah mato, rambang mato kecek. Ah, kan nak, itu mangkonyo. Nak Zaki. Nah, kalau cilalek di bawah lubang iduang tu model Zaki ko, artinyo Zaki ko urangnyo pamiliah. Pamiliah, nyo caliak-caliak dulu. Ha, nyo caliak dulu. Ah, ko bisa ko, ko bisa ko. Jadi, segala sesuatu nan ka nyo tekuni tu dulu, nan ka nyo terjuni, nyo pilah-pilah bana, nyo pilah dulu. Kalau lah mantap rasonyo di dirinyo, baru nyo tajun ka situ. Iyo tu. Tipikalnyo. Ndak, iyo tu, Zaki? Iya, benar, Uni. Oh, benar. Nah, kan, Zaki kan sudah di forum perlindungan anak segala macam, ya. Pernah ndak suatu ketika, Zaki tu menemui kesulitan menghadapi anak-anak yang, namonyo kan banyak ya, anak-anak kenakalan remaja, kenakalan anak-anak kini, seperti kekerasan pada anak. Pernah ndak Zaki menemui kesulitan di bidang itu? Pernah waktu itu sosialisasi di masjid. Jadi waktu itu, Zaki pribadi menyampaikan materi tentang kasus anak. Jadi kayak, ada beberapa orang anak yang mungkin nakal jadinya gitu. Jadi, mada, ya? Iya, mada. Jadi ndak bisa mananga gitu. Iyo. Diimbau, ditegur, ndak bisa. Jadi caro menurut Zaki adalah, kita dekatkan terus agar bisa terubah. Karena sejatinya batu yang keras akan diteteskan air, itu akan lapuk gitu. Iya, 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 iya. Berarti itu cara Zaki pai sekolah, dianta orang tuo atau apa? Bawa motor. Bawa motor. Bawa motor surang. Oh, gitu ya. Nah, itu. Antaro rumah jo sekolah jauah? Jauah. Oh, jauah ya. Zaki di ma tingga? Di Lubuk Minturun. Lubuk Minturun ka Gunuang Pangilun lumayan tu. Lumayan jauh ya. Berarti lewat. Tapi kan urang dari pihak sekolah kan tidak membolehkan untuk membawa motor. Kayaknya sih udah dari tahun-tahun sebelumnya diperbolehkan. Oh, diperbolehkan ya. Oh, begitu ya. Berarti udah bisa ya, Om, ya. Iya. Tapi ya, walaupun begitu, Zaki harus tetap berhati-hati. Kito baco lah WA sebentar dulu ndak. Oke. Tapi sebelum kita masuk ke WA, Bang Udin, kita angkatlah dulu penelpon awak, nak. Jadi, halo. Mungkin ada yang ka bagabuang. Halo, assalamualaikum. Di 0811661307, silakan, nan ka masuak. Halo. Waalaikumsalam. Iya. Waalaikumsalam. Iya, basamo Pak, sia kami ko, Pak? Lai sehat, Bang. Lai, Pak. Jo Pak sia kami ko, Pak? Minta lagu ciek, Bang. Jadi, list lagunyo. Basamo sia Ontin ko, Pak? Nunggu Janji ado, Bang? Yang ma, Pak? Nunggu Janji. Manabuih Janji. Manabuih Janji. Iya, boleh nanti. Ya Allah, Allah. Kan Bang Menunggu Janji, Bang, kalau ndak aku tu, Elok-elok Adiak Balayia tu, Bang. Oh, Salah Manimbang ya? Hah? Iya, Salah Manimbang tu. Bang. Elok-eloklah Adiak Balayia tu. Ah, itu, Bang. Oh, Salah Manimbang. Kalau boleh tahu, sia namo, Pak? Minum dulu sakit. Apa, Bang? Apa, Bang? Ah? Apa, Bang? Samo, siapo namo Apak? Di ma Apak tingga? Oh, namo awak Buyuang Untuik, Bang. Buyuang? Kusuik. Untuik. Buyuang Buyuang Untuik. Buyuang Buntuik. Iya, Bang. Oh, iya. Iya. Pasar Raya Padang, Bang. Buyuang Buntuik, ya? Iya, Buyuang Buntuik, ya. Buyuang Buntuik atau Buyuang ah? Buyuang Buntuik. Iya, sadang mangaleh lauak, Bu. Sadang mangaleh apa? Mangaleh lauak. Mangaleh lauak di? Di Pasar Raya Padang. Di Pasar Raya. Mudah-mudahan rami Pasar Raya kini. Jan lupo tu, ah, konten ka pasar, ka pasar lauak tu mah, jan tu asiang lauak sakantong ya. Main lah ibu ka pasar. Ibu yang rancak ko hanyo, ibu lagi gratis mah. Onde, onde, jadi. Pokoknya kami tibo di situ, aku lah manjinjiang se pulang ya, Pak. Tanang lah, Ibu, pokok awak pandan, Ibu. Pokoknyo untuak Ibu yang rancak bana ko mah, agiah mah, ndak paralu bali-bali. Untuak uda yang gagah tu, yo, awak agiah beko yang ketek saikua dia dah. Iyo, Pak. Ado kirim salam, Pak? Salam, Bu, ya. Salam-salam, Bu. Salam-salam yang pertamo untuak ibu yang kamek ko. Iyo, terima kasih banyak. Tu yang untuak uda pakai baju warna gando, Pak, warna ungu tu. Terima kasih, Uda. Zaki, adik kita Zaki, ya. Warna ungu tu warna jando lah, Bu. Hah? Warna ungu tu warna jando tu. Yang warna ungu ko? Iyo, warna ungu ko, iyo warna jando mah. Nyo, harusnyo Ontin ko duduk siko, ndak ah? Satu untuk Auda yang ganteng yang pakai kacamata tu. Iyo, Bang Udin Liok. Bang Udin Liok kelas 3 SMP baru. Ah, untuk Fajar Rahmat Rezeki. Iya. Untuk kasih rezeki Fajar tu. Batambah banyak untuang galehnyo. Yap. Ah, untuak kawan-kawan kasado alam ni, Bu. Jadi, Uda. Jadi. Ah, itu tu, Bu. Yo. Untuak Ambon, Ambon, Ambon Rezeki, ya, Bu. Ambon si Ambon Sapan, Sapam. Ambon Rezeki. Ambon Rezeki. Ya, Ambon Rezeki. Oke. Fajar Rezeki samo Ambon Rezeki itu kan adik kakak, Bu. Iya, iya. Ah, ya, itu saja, Bu, ya. Oke, Pak. Terima kasih, Pak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Ado Uda Buyuang Buntuik, ya. Iya, Uda Bebe di Pasar Raya, katonyo sadang manggaleh, sadang manggaleh lauk. Iya, mudah-mudahan. Jadi, kalau seandainyo tapasek awak ka Pasar Raya, ah, caliak se awak baduo ko yo, Pak. Langsuang se imbau kalau kami. Tapi awak lah sempat batanyo tadi, Uda ko manggaleh lauk di Pasar Raya mah, gitu. Yo, awak sisir se lah tampek-tampek urang manjual lauk. Pasar Raya ko banyak. Iyo, jalan. Ado Pasar Raya Padang, ado Pasar Raya Padang Panjang, ado Pasar Raya Bukittinggi, ado Pasar Raya Solok. Pasar Raya ma Uda ko. Tapi nyo keceknyo di Pasar Raya Padang. Oh, Pasar Raya Padang. Iyo. Oke lah. Di belakang Uda Bebe, masih kita telepon, halo. Eh, masih kita telepon. Kita tunggu di line teleponnya. Iya. Halo, putuih. Putuih ya, putuih. Halo. Halo, minta lagu ciek, Uda. Jadi, iya. Jo Uni sia kami kini ko? Ria di Bungo Pasang, Patah. Uni Aria, Uni Ria, Uni Ria di Bungo Pasang. Di Bungo Pasang. Ndak ado Uni buek album lai? Indak, ya ndak ado palagu doh, Bang. Ndak palagu. Ndak Uni Ria Amelia ko? Ko ndak di Ria Enes ko doh, Besti. Ih. Adiak Iya yang balagunyo. Ah, sia namonyo tu? Ayulia. Oh, Yulia ya. Iya. Yang cewek tu kan? Iyo. Iya. Sapo rambuiknyo, anu namonyo ko? Sakuduak, anu namonyo ko? Ah, iyo, co ka Padang, ka TVRI Padang. Iya. Ah, suruahlah nyo ka siko agak sakali-sakali. Iyo, sasekali suruahnyo duduak. Taragak lo kami basobok jo nyo gitu. Ah, bisa disuruah. Iya. Ah, kawan dek Uni Ria sakali. Iya, katonyo si Uda Udin. Apo tu? Uda Udin baa kok namonyo Uda Udin Liok, sadang yo caliak badan Uda ndak liok doh, baa kok liok lah kalau Uda. Ah, perlu dijawek kini atau via WhatsApp sajo? Kirim nomor Uni ka WhatsApp eh. Kok jawek di Kini se lah, Uda. Kini se lah. Nah, namo asli bisa Uni caliak di TikTok aja kan. Lebih kenal dengan, lebih dekat dengan Udin Liok, bernama asli titik, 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 titik. Ah, ada di TikTok itu ya. Ah. Deh, ka TikTok langsung mah. Iya. Udin Liok tu dulu ni, aslinyo Udin sajo nyo. Udin sajo itu namo tu dilakekan 2007, ya kan, 2007. Di Padang TV dalam program, dulu Dendang Minang namonyo ko, Alun Kucindan Minang gitu ya. Iya. Dendang Minang. Jadi Udin sajo no, Udin sajo. Cuma Udin sajo terlalu pendek karena Permendagri mengeluarkan edaran untuk biodata kan ndak boleh ciek kata kini namo lah kan. Harus duo gitu kan. Iya. Nah, makonyo diambiaklah kata liok itu. Liok itu artinyo iduik sagan, mati ndak namuah. Ha, bantuak-bantuak urang ka mati, aka ndak ilang, caliak anak gadih, nyalang cek mato itu ni ya. Nyo malepai-lepai sajo ya. Ka minta lagu au ni kini ko? Pusako Malapeh Cinto. Pusako Malapeh Cinto, nomor 8. Ah, jadi. Oke. Sangko ka minta lagu dari Ontin ni tadi, Marantau Cino. Untuk sia, Ria, ka bakirim salam? Untuk Uni Tin, untuk Uda Udin, Iya. Tu untuk adiak nan sabalah tu. Iyo. Ah, iyo, untuk adiak yang mangaleh di Pasar Raya, Uda. Ah, itu kru pasar di TVRI itu bungkuih ado. Iya. Iya. Kalau mandanga suaro Uni Ria ko ndak, kan lah bisa dari kelembutannyo, Iya. Ah, tapi ko salah saketek, Bang Udin. Iko ndak TVRI, iko Padang TV, Iya, Padang, Ria, iya, ya. Gitu. Ah, iya kan? Salah sabuik beko. Berarti Uni Ria ko termasuk istri-istri idaman jo ko? Iya, karena lembut. Lembut. Iya. Tutur katanyo ko alon, iya, gitu. Lambek gitu kan. Iya, tanang lemah jiwa, gemulai. Tanang jiwa mandanga. Sarupo sandang disindenan wak rasonyo kan. Didendangan basurang awak. Aka. Iya. Ah, itulah Udin Liok tu. Asal anak gadih nan manelepon, nanyo mode tu. Kalua aka ni ko sakali. Ndak baa doh, Da Udin. Cari se lah iyo di Pasia Jambak, mangaleh bawang, Bang Udin. Beko iyo bungkuih bawang untuak Da Udin. Alhamdulillah. Oh, Ria, indak, Ria manggaleh bawang di Pasa Banda Aia. Pasia Jambak? Iyo. Di Pasa Banda Aia? Iyo. Dakek ma tu? Ah, nak, kalau Nitin pai ka situ caliak se lah. Pakai meja nyo khusus bawang merah jo bawang putiah. Khusus bameja bawang merah jo bawang putiah. Jan cari lo bawang ijau, kalau bawang ijau tu bawang perai namonyo tu mah. Iyo kan banyak urang manggaleh bawang jo bawang merah, bawang putiah tu ma yang. Ah, kalau urang kan banyak yang galeh bawang tu kan campuanyo jo lado. Kalau iyo khusus bawang sajo. Oh, bawang. Oh, khusus bawang sajo. Bisuak pagi kito pai ka Pasa Banda Aia, ah, titipan samo, oh, untuak Bang Udin kayo. Ah, jadi, tapi kalau nak Nitin sabuikan, namo Nitin tu nak tahu ya, doh, tu nak ya bungkuihan tu Nitin perai doh. Iyo. Iya, bisuak Ontin masuak di pasa tu mah, Ontin pas masuak gerbang pasa tu, Ontin langsuang imbau Ria kan, lai tadanga dek Ria tu. Kalau buliah batanyo saketek, Uni Ria. Iyo, Uda Den. Lah bara labiah umua Uni Ria dari 30? Umua iyo kini lah 35, Da Udin. 35 berarti kelahiran 88 berarti ya? Iyo, 87, Da Udin. 87. Iya, kami 86. 86. Oh, berarti gadang saketek Ontin ya? Iya. Iyo. Uda karajo di ma? Uda ya karajo di Alahan Panjang, guru, Da Udin. Oh, guru. Guru. Alhamdulillah. Guru SD, SMP, atau SMA? Guru SD. Alahan Panjangnyo di ma? Di Bukik Sileh, Danau Ateh, Danau Bawah. Oh, salah. Kalau Bukik Sileh tu Lembang Jaya berarti ya? Iya, di danau ateh, danau bawah. Masih daerah Kota Solok. Iya, kalau kecamatannyo Lembang Jaya, kalau di Bukik Sileh, kalau Alahan Panjang tu Lembah Gumanti tu. Iyo lah masuak di apo, di Alahan Panjang, dah Udin, di danau bawah, dah Udin. Oh, yang di baliaknyo. Dakeknyo, oh, gitu ya. Daerah Taratak apo? Taratak Paneh itu ya, arah ke situ baliak itu ya. Iyo. Berarti bawang dari situ. Iyo, dari Alahan Panjang. Berarti khusus duo macam tu sajo, bawang merah jo bawang putiah sajo dia. Ah, iyo. Iyo, mangaleh di Pasar Banda Aia tu di tangah-tangah tu bana, Uni. Oh, di tangah-tangah. Ah, ko nampak di Nitin urang mangaleh bawang tu, ah. Ah, sabalahnyo urang mangaleh salak tu, iya mangaleh bawang tu nah, Uni. Oke. Tu tandonyo ya, di tangah-tangah urang mangaleh bawang, di sabalahnyo urang mangaleh salak. Iya. Iya. Nan bedo tukang salak ko sakik lo pas awak ka Banda Aia. Tapi katiko urang mambali bawang tampek Uni Ria kan, urang sabalah tu kan ndak manyalak-nyalak, ya kan, tu? Indak. Indak. Oke lah, Uni Ria. Oke. Titip salam, alah, titip salam. Alah, alun. Alun lai. Alun. Alah, nah, Udin lah banyak bana beko urang lain ka nelepon. Oke, jadi, Ria. Terima kasih, Ria. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mudah-mudahan masyarakat kito di Pasia nan Tigo, Pasia Jambak, Pasia Pasia Sabalah. Pasia Sabalah, ya kan? Iya. Pasia Pangarayan. Nah, tu namo Pasia lah. Pokok sagalo Pasia lah. Sagalo Pasia, ya kan? Iya. Nah, mudah-mudahan sehat selalu. Kok nan manggaleh, rami galehnyo. Kok nan bakarajo, serius, kusuak dalam bakarajo, ya kan? Dan salam spesial jo untuk Uda Uni Ria tadi, nan sedang dinas memberikan ilmu pengetahuan untuk anak-anak didik, ya, di Kabupaten Solok, di Alahan Panjang, di Bukik Sileh gitu kan. Iya. Nah, kebetulan hari kini sebenarnyo awak ado duo bintang tamu. Iya. Cuma tadi beliau sedang bertemu dengan kepala dinas. Kepala dinas dan baru sebentar aku mencogok di situ nampak dak tadi. Mencogok sebentar. Iya, Su, kalau boleh tahu, awalan namonyo sia? P. P. Iyo, jadi kapalo dinas ko batal tibo. Nyo babaliak se pulang liak. Nyo baliak pulang. Oke lah, dunsanak-dunsanak, sebelum kita lanjut lagi babincang-bincang basamo adik kita Zaki ya. WA dulu, kita baca. Langsung Bang Udin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Ciek Uda ko dari Bunda Rasakiko di Alasko. Alasko ko di ma ko? Alasko ko lua nagari. Oh, di Pasar Raya berarti mana Alasko ko ya? Malu. Oh, iyolah. Alasko ko nyo di Pasar Raya tu ado namonyo Blok Merlin. Ado Alasko, ado letter U. Oh, ado namonyo, macam-macam di pasar tu kalau salah tu. Iya. Ado blok A kalau salah tu. Blok B, blok C. Puta lagu nomor 5, Ciek Uda. Kirim salam untuk Abi di Pasar Raya, jo kru Padang TV, sehat-sehat selalu. Terima kasih. Terus, masih ado? Untin yang aponyo, yang fanpage-nyo. Oh, fanpage-nyo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo dari Sayer Mansaye. Mantap ya Kucindan Minangnyo. Terima kasih. Ado Judin, Judin Jut. Salam dari Subang, Jawa Barat. Dan juga buat seluruh kru Padang TV yang sedang bertugas. Ya, oke ya. Jadi kalau untuk dunsanak-dunsanak kita yang masih ingin bergabung bersama kita, terpaksa awak tahan dulu, Bang Udin. Jadi? Karena kan lah dapek awak duo penelpon, awak lah bincang-bincang manja, dan nan bakirim-kirim pasan awak lah kirim, awak lah sampaikan, nan kirim salam pun lah sampai pulo. Jadi kini untuk dunsanak, jan kama-kama, tetap di Kucindan Minang, puta lagu ciek. Kami baliak sudah iklan pariwara nan ka lalu ko. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Deta Mudiak di Padang TV. Dunsanak nan di rumah, jan lupo saksian program Deta Mudiak satiok Senin sampai hari Jumaik jam 5.30 sampai manjalang magarib. Sagalo kaba ado di siko ko. Dan menemukan NS telah tewas. Pihaknya akan terus memantau. Sumber rancak bana. Masih di Kucindan Minang. Puta lagu ciek Uda. Nah, di sesi awak terakhir ya, Tin, ya, sebelum kita closing, mungkin Zaki ya. Iya, benar, Zaki punyo sebuah harapan dan impian mungkin untuk mewujudkan sesuatu untuk anak-anak ko di Kota Padang, mungkin bisa disampaikan baik itu ke pemerintah ataupun masyarakat mungkin. Dan untuk pihak-pihak yang terkait seperti aktivis anak dan juga pemerintah dan masyarakat, kita bersama-sama untuk menghasilkan anak-anak yang hebat, dengan menghilangkan kenakalan remaja atau anak tersebut. Seperti balap liar, tawuran, itu kita harus bisa bersama-sama untuk menghilangkan tersebut. Jadi tidak hanya forum anak saja yang bergerak sendiri, namun kita harus bisa bergerak bersama-sama untuk menghasilkan anak-anak yang hebat tanpa tawuran bebas dan bisa menghasilkan anak-anak yang unggul ke depannya gitu. Zaki besok setelah tamat SMA rencananya ambil jurusan apa untuk kuliahnya? Untuk kuliah mau ambil IPDN rencananya. Oh, IPDN. Iya. Oh, berarti ingin berkutik di pemerintahan berarti ya. Iya, berarti kan mantap mulia. IPDN. Iya. Kebetulan IPDN lah dari siko berarti ya. Berarti Zaki ko di sampiangnyo bacalalek di bawah iduangnyo, bacalalek di telingonyo ado lo. Artinya urang yang rajin mandanga-danga ko, siang mambaco-baco, malam mandanga-danga ko, calalek di telingonyo gitu kan. Karena orang yang Update terhadap informasi. Istilahnya kalau Zaki ni tipenya orangnya tu, ya selalu menimba ilmu mungkin gitu. Nah, setelah Zaki, terakhir pertanyaannya, setelah beberapa waktu menggeluti kegiatan di forum anak, apa ya? Forum Anak kecamatan. Anak kecamatan ka? Mungkin lah ado kegiatan yang mungkin lah pernah dilaksanakan? Waktu itu pada Zaki masuk awal membentuk forum anak Kecamatan Koto Tangah, yaitu kami ada kerjasama dengan Dinas Perpustakaan, yaitu melaksanakan perpustakaan keliling, yaitu di Pantai Pasianan Tigo waktu itu. Dengan tujuan mengimbau kepada anak-anak di tempat tersebut untuk dapat tertarik bersama kami untuk membaca buku. Karena sejatinya orang hebat adalah bisa membaca buku. Artinya, kita bersama-sama mendorong anak-anak tersebut dan juga orang tuanya juga harus bisa mensupport anak tersebut. Dan waktu itu kita juga mengajak banyak anak-anak, ada juga yang sedikit kesulitan untuk mengajak, namun kita tidak berhenti di sana, kita terus mengajak. Dan dengan membaca tersebut, saya juga melihat banyak juga anak-anak yang bahagia membaca buku seperti membaca komik. Karena sejatinya banyak juga anak-anak yang gemar membaca buku dengan ada gambar. Nah, itu juga sebagai edukasi ke depannya untuk anak-anak gitu. Tapi ndak terbayang Zaki ko kelak menjadi lurah atau gitu ya? Iya kan? Karena jadi IPDN kan? IPDN kan jadi lurah, jadi staf ahli, kepala dinas, jadi camat gitu ya. Iya. Nah, ndak terbayang Zaki ke foto di Waktu pembentukan forum anak. Bentukan forum anak di sekolah, Kantor ya? Camat. Oh, di kantor camat? Iya. Kantor camat. Camat Koto Tangah? Iya, benar. Yang di siko berarti? Iya. Yang di sebelah kah? Bayang Zaki ko kalau jadi lurah kan, masuk warga mengurus KTP kan, dengan gaya Zaki ko menguraikan model tadi tu, mungkin takalok-kalok masyarakat deh. Dengan tuturnya yang baa gitu ya. Tuturnya yang selalu berwibawa gitu kan. Sampai jadi si anak pun masuknyo ka anak remaja masuk, ka urang tuo masuk, ka milenial masuk kan gitu ya. Iya. Jadi pesannya Ini untuk sama Pak Wali ya? Iya, sama Pak Wali waktu rapat koordinasi nasional, Rakorbang Kota. Ini siapa yang di sebelah? Yang Zaki yang mana nih? Zaki belum dapat ikut waktu itu, cuman ada tiga undangan. Oh, belum ada Zaki. Iya. Oh, belum ada. Nah, Akun resmi yang untuk Zaki pribadi, IG-nya apa? Ada di Zaki Al Ayubi. Zaki Al Ayubi. Iya. Facebooknya juga ada sama? Facebook nggak ada. Nggak ada, cuma IG-nya aja yang ada. IG aja IG ya? Yang ada, yang ada. Gitu. Ada salam-salam terakhir mungkin, Zaki, untuk keluarga ataupun siapa-siapa pun yang terdekat? Salam-salam untuk teman-teman semuanya yang seperjuangan di Forum Anak Kecamatan Koto Tangah. Ada dari Forum Anak Kota Padang dan juga dari Ruang Anak Dunia yang udah ngebantu Forum Anak untuk kedepannya. Juga untuk kantor camat Koto Tangah, kantor camat Kuranji dan juga kantor DP3P 2KB. Oke, itu aja. Ya. Sebelum kita closing, Tin, mungkin kita bacakanlah apa dulu? Pesan-pesan melalui WhatsApp. Oke, alhamdulillah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu Cik Uda, request lagu nomor 6. Makasih Uda jo Uni, salamnya untuk seluruh kru yang sedang bertugas sajo. Oke lah. Dan juga kita ucapkan terima kasih untuk sanak-sanak kita mungkin lah bergabung bersama kita di Kucindan Minang ya, baik itu melalui via telepon di 08116631107 ataupun di via WhatsApp 0822 90 87 57 55, intinya itu ya. Terima kasih pulo untuk dunsanak kito nan lah bagabung di media sosial Facebooknyo dan juga fanspage-nyo. Terima kasih untuk bintang tamu Zaki ya, sudah meluangkan waktunyo. Mudah-mudahan. Dan juga mudah-mudahan selalu menjadi motivasi untuk anak-anak kito ya. Jadi jan lupo dunsanak tetap pantau terus Padang TV dan tonton terus Padang TV karena sasudah Kucindan Minang ko ado Sumbar Rancak Bana ya, yang akan membahas topik-topik terkini tentang Sumatera Barat dan alhamdulillah bintang tamunya telah hadir di Studio 4 ya. Yang sudah standby ya. Standby nanti. Jadi kami ucapkan terima kasih untuk seluruh pemirsa Kucindan Minang di ma sajo barado. Kami batigo pamit di akhir kato. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kucindan Minang, puta lagu ciek Uda. Baombak parang jo pasia, raso ndak mungkin ka talarai. Antah kok angin anggan barambun, tanangkan galombang dalam diri, suruikkan riak-riak cinto di hati. Badan di bumi, angan di langik. Indaklah mungkin ka tajadi. Den rantang jarak ka rantau urang, maungkai bansaik marangkai angan, manyuntiang bungo ka palaminan. Tapi kini, apolah ka dayo, tanah pusaro mamutuihkan. Tapi kini, apolah ka dayo, tanah pusaro mamutuihkan. Kasiah dilarai Tuhan kuaso. Bialah den rangkuah angan ka dado. Den gantuang cinto ka langik tinggi. Bia den ganggam, bia den ganggam angan salamonyo. palaminan. Tapi kini, apolah ka dayo, tanah pusaro mamutuihkan. Tapi kini, apolah ka dayo, tanah pusaro